Bokadan homosiar lo kanto kawe bangsuri thongke brapo 35,000 abot ke jawab bodak dulu hala sombong penkar bitum bangpan lo Haro kena kia suri thongke brapo pen suri hini la liyo yo anke non celangam nang itu mereng ke suadin konat na lo pucak jutam na konat ma itu ma munit kang player hala dang lo tu mereng suadin ke muhati li pulo gadi suri thongke brapo pen suri hini ta liyo de podi mereng soya lo Arabi officer apansi muni jong kali de luhan cocor to mage muni sitim de lo lage Arabi officer apansi apu thek aksi abi pilisen lo bokajan homostiar lo pani sereng sodin ke di to homosti lo kupli data itu muni ringa player polo ke damtang ni itu mereng sodin kunan lo habar ke har dum samugri lo kese tu phanda ke sab thilo jong lo pulis le lendete kata kunan lo habar ke har lo itu apai inga player polo si konat nat ma itu apai kan arhang dake tungge reng sosenga lo karbiang lo hemati ko bolo si birthe ke lake hala om du tunke jer sobera tuhan ke lake kache negi ko lake aron lo lake khang ni lo lake om du tunke jer sobera bange lang ro ko lake nonda ili karbiang long pu itum om o puchini ne itum ta nane paro hotel on dalo protante oi sapakor bui ke di itum ta thik long koi ke people itum om mulang pu ini ke lo bolo oi timu sapakor bui ke itum tadi oh, this is satu Jepang tang oji kita. Oh. Sita mo armisi itung ta munit ingar pikanyang lo. Ini ngecip ya bilu prutang teh. Oi sapakor mo gaha hilu tumta. Ini Jepang tang hilu. La si hala ong tu tum ke dia sobe tu hala so ke lang ro bedopo. Si pini tum e pesa sia som kan apai si pe chan dari si pe ong nan ji tum tidak ke ong itu tu nang ko bukan je thikan helo. Nasi botar list pena mening padang jiku anali tum ke hangkong tiga lah itu. Nasi non kedam tang dakar biang lo parti ko ama ke do ange cuma thailo isin nak asong ta ili tumpan bang pinda ke chege be ko ama ke chan ke to an phan ke tum ke aben ke khanang ko ama tum beha be pa jogen long tang ate tum ke khanang ko ke khan bang le na bang sosongan belo nasi pini karbiang lo marana tum oh aphan upena proki rueson lo ananing kanpen ke khan pen non ki bang jia kili ke bang ko bijitian dok tu lo ko te exam ke fail lo oh je than nak bolana aning kan je pari nak ko liku na lo si than pating tum belo sin non bang ke tum ke dijie dalam je than na lapuana ni dum kaje song karbiang long kacari ning aron ge la hello son hello pu itu hana japon sar jai ka thar non itu masong ben thungun po hala sori dum jongsi ka thar sar hane dum bot pi tekne lo tang de yo ili dum si kacari dum tekne lo ili dum si hachini dum tekne lo kwang theke klang rong lasin non kerangji MPK ligi hune kache dan jita PSL sia song pen BJP song ke cetan cetan po asong ke kapering ke dina la namlo tang te itung sarjai ka thar pen omor sing disok ke haisi cetan po la pen la ke dipe le pangbar dam pusita ili tu phan itu emek hini eno hini pen thek lor ajulong lor lo omor sing disok ke hai itu phan non election aphan chiklo jon berlo la so phan ka nang to pai kang hai la karbiang lo ara thurpak akache song ahut itu thurpak akache song ahut ha pelang pelo omor sing disok ke hai ra atheng lo da ke theke ding tumdo saru sarang tumdo da go lo hala da sing ka ni yetekan non phere po chiklo march chiklo proxy army ke sarthe phangcho along le along ke do bihari tum doni don thomdu alang le tum phan ke eviction ke po tharle po pusi je chak ke bi la ke theklong burlo seta proxy army tharle lo ba eviction ke lo ma ken ke hada ang hoilong ini dum delang hai
dah hilang. Sitai Tuhan coba dikatakan lo. Ante lah pusat lo ni depan itu jodoh itu hilang mah. Lagi kacau toh itu lagi tek lorta cipisung lang poteng lo. Lapen karbiang long arah tu kamu kacelar baik nangku. La BJP Kongres lapen kaprek ada klaim bom abang kitung la kecik ke Tuhan ane gerpa ke Tuhan ke hokar pi bom nangiro puge matapen menangi. Akhirnya